今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は環状線内回り、鶴橋、京橋、大阪孔明行です。This is the Ōsaka Loop Line train to Tsuruhashi, Kyobashi, and Osaka. まもなく寺田町に着きます。お出口は左側です。We will soon be arriving at Teradachō. Station number O02. The doors on the left side will open. 寺田町です。